kitab Nasaihul Ibad, ya, geupeugah, "Lan tahlukir ra'yah, wa in kanu musi'ah." Ya? "Wa in kanu musi'ah." Ha, han binasa neupeugah lé Nabi rakyat. Walaupun rakyat nyan orang jahat, fasik. Han binasa. Pajan? "Idza kana wulati umurihim hadiyah muhdiyah." Apabila adalah pemimpin mereka itu rakyat, orang menunjuki dan mendapat petunjuk. Nyoe ureueng bimbing nasihat keu pemimpin tu. Até dan nasihat nyan diterima. Nyang meunyoe meunan pemimpin tu, geutanyoe rakyat han binasa, walaupun jahat geutanyoe. Puléh. Sabab geupeugah lam kitab laén kan? Nyan, raja lagèe tungok, lagèe tiang. Tanyoe rakyat lagèe bubaya, hana janji cukôp bubaya meunyoe teumpat tiang. Tapi, ujong hadis nyan Nabi neupeugah, "Walakin tahlikur ra'iyah, wa in kanu hadiyah muhdiyah, idza kana wulati umurihim, ya, musi'ah fasiqah." Tetapi binasalah rakyat, kata Nabi, walaupun rakyat itu orang menunjuki dan mendapat petunjuk. Tanyoe cit ureueng nyang seumeubeuet padub rakyat. Ureueng bibi-bibi tanyoe geugoe. Até nasihat lé gob teurimong keusalah teuh. Pajan peusah. Walaupun lagèe nyan nasib teuh jroh bak Allah, ureueng hadiah-hadiah, teutap binasa. Apabila pemimpin mereka itu musi'ah, orang jahat dan zalimah, ureueng aniaya gob. Nyan hadis nyan soe rawi, rawahu Abu Nuaim. Geurawi lé Abu Nuaim. Na lam kitab Nasaihul Ibad. Ya, itu kitab nyoe jameun kan. Ingat lôn seumeubeuet nyoe Bapak Milis Alim. Ata lôn kalon. Ya, gurèe geutanyoe ka sakét, teukeunong bri nasihat. Teungku Marzuki di Mudi Mekah. Nyan kitab nyang seumeubeuet. Ya, nyoe meunyoe na beuet di Bapak Milis tadi gampông jeuet seumeubeuet, nyoe cukup le mauizah-mauizah. Nyang bèk saboh mauizah nyang mantong na peue neupeugah nyang beulamu. Ya, jadi oleh karena neupeugah lam kitab mantong. Jadi mudah-mudahan nyoe keuh lagèe doa geutanyoe pemimpin mandum, hana kecuali, "Kullukum ra'in," peugah Nabi. "Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Mandum gata pemimpin, peugah Nabi. Tiep-tiep pihak akan geupeursoal uroe kiamat. Keu sakada pih ka lheueh nyan, tanggong jaweueb peuliri uroe akhirat. Makin le dan pih makin brat tanggong jaweueb. Ya, jadi oleh karena demikian, tadoakan mudah-mudahan pemimpin geutanyoe gurông jroh-jroh mandum. Ya, supaya mangat jroh lah dia, bèk sampai binasa.